Hyang Déwa. Ya, Déwa. Inggih Ratu, sasuhunan. Kapinurus medal, duaning iriki sampun dados. Yan mangkana juga liwus nglangsuk wangan ngalaken kasidikanang dasar sakit. Inusuk katinikanang sariraning uluh. Ini condong ya tingani. Ayo nunaning korion wijil sira. Ayo titiang tunayatna miring sapamargan paduka. Ayo. Ya, Déwa, Ratu. Wonten riwus biji lepun sira, ya rama ibun tewibi. Déwa Ratu Agung, sayuwakti titiang. Risa pamikir kami. Antian anu para wonten ing setra kanda mayu kadi siapa sira ya rama ibun tewibi. Yén ada, yén ada, mémé inar kamoyang di sétra kanda mayu sareng. Déwa Ratu inar kamoyang titiang, walu sekali. Mawi, mawi, mawi. Wantian anu karo wonten ing pasraman panepi siring ing Jenggala. Gak bisa. Gak bisa. Gak bisa. Gak bisa. Sisya bersama. Anu wonten ri kahanan sira irang ibu. Déwa Ratu panjane. Sini, sini. Sini, sini. Sini, tangkap lah. Pada kawin ya. Gajah. Lemah sira irang ibu. Wonten lila, lila kadi di kanang sira ya rame. Déwa Ratu matambah-tambah. Apa marmanian sama? Sané mangkin. Ih, kahananing ulun anu mara wonten. Gustaman manonton pun pisirin Jenggala. Duaning wénten mangkin kalau Jasa mangkana juli kahananing sira nanak titiang. Ira tatu. Jasa, wong awis kabeh kahanan hidup sira. Menget, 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 pun sira lamun pun. Apan tuh kenuni. Mémé, mémé, aduh, diri di alas Jenggala Pura. Apan mémé, mémé kasemuh. Apa adané, nyolong semara lawan sira Begawan Lotaya. Duh, amawi. Sekel kacene kanang. Mémé. Adan mangkana apan mémé. Anjiwi kacene kanang. Panugrahan sira Hyang Sri, Hyang Sri. Apan Ida dogén uli suéca tekén mémé, Bapa Ida panugrahan kén mémé. Apan, apang sida mémé, apa adan Bapa Ida kadiatmikan tekén wateking tak jana. Nah, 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 nah. Jani apan mémé lakar nglaring suci laksana. Om sing lakar kayun ngemelan. Lan bapak lan. Wah, bener, wah, bener, kaéling anak adat iki. Tuni lempas, tuni lempas, mémé. Ayo. Adan kepala. Wah, awas, awas. Rika dene rika sri rupini. Gesah tuh, gesah. Gesah, bayuné mémé. Apa adané ngaturang ayah, kapah, kapah, kapah. Di, sampun. Ini suba tongos temen di jogé. Ngaturang ayah nyak pada ring apa linggih Ida Betara. Pindamin ngaturang ayah. Paliwarani. Wonten rengenan, rengenan, rengenan kula wangian sira rama mémé. Pedingan, pedingan raos méméné jani. Apan mémé lakar aku adané, pekenu wirasa lawané kene. Ini lakar aku adané. Oh, keneh lakar mabesik ngajai kene. Sing juala liané Diah sira wira. Bu, mangkin sareng Ida Hyang Nak. Ini suba apan aco. Aco betakon pianak méméné Diah wira tak. Tekening adané jani mémé dini. Di pasraman nepi siring jeng balok. Ya, apa kanu kawinan kok itu? Apan ada? Ada rasa ajerih keneh mémé tekén i pianak. Apan ia madéwék ngapa adané pajak? Yén nawang ada telik sandi mai uling di dao lakar. Apa adané nyelidikin dini paslamané? Enak pada kuana kena kata ni kanang nanak ni Diah Wiratana. Nggih, bagian titiang rauh Ida Hyang Nak. Wan makarena, enak adan pariana yatinya. Mémé ngantékaken parwancaning pasraman. Dadi.